Tinini je oro chini karjokrom phainai chini Lok Sabha 2024 no rwgwi je chini Narendra Modi ji Bharat ha kotorni Pradhan Mantri ni je 9 bosorni karjokrom no naharwi bibhinno prai 1 mas ni karjokrom chwng yago nakha. Prai abo haino chini Pradesh level, haiya khe ba district level, tini mondol level wngwi tongo. Kwbangma chini je 1 mas ni karjokrom, door to door theke romwi borokni jonosomporko, borok bai chini bahai khe samung khlai mano chwng, practical o field o twlangwi thang mano, borokni somosya no bahai khe chwng somadhan khainani lama, abo hai bibhinno karjokrom chwng yago najakha. To abono chini rok kwbangma chini booth level, morcha, jotono tini bahai khe protekta karjokorta borokni seba o bahai khe samung khlainai. Karon chwng Bharatiya Janata Party ektano biswas, seva hi sangathan. To o seva hi sangathan no naharino borokni bagwi bahai khe agami dino chwng samung khlai. Bibhinno storo chini karjokortani monobol chwng bahai kwrak khlai mano. Bishes kore chini tabuk ADC oncholo samung khlai tongmani kwbangma bada bipoti phai tongo. To abai kheno chwng bahai khe agami dino chini Lok Sabha ni age protekta booth storo chini karjokorta no shoktisali khainani, booth no shoktisali khainani bagwi tinini je karjokrom. Prai karjokrom o chini tini sarata 60ta Bidhan Sabha ni pasapasi joto morcha rok bo agami 27, 28, 29 tarik sebabe chini karjokrom yago najak kha. To ang abono kaisa media rok ni madhyome barta rwna muchungo. Bharatiya Janata Party sudu kok bai simiya, protekta samungni kaj bai bini porichoy wngo. Chwng ektano chini mul mantro, sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas, sabka prayas, tei chwng sob somoi uansugo seva hi sangathan, chini sebano songothon khlainai borokno chubanango. Tini actually karjokori boithogo to chwng tamo discussion wng, chwng abo baire obo khe jehetu bo chini sangathanik bishoy, tarpore bo chini agami ekta mas chwng tamo tamo samung khlainai date to date rijak, date wise, bo date ni simi bo samung khlaijaknai, jonosomporko tongo, jabo door to door tongo, chini labharthi sommelon tongo, haiya khe ba chini kwbangma je beneficiary jaga, o jaga, Korbuk Bidhan Sabha o jara beneficiary government ni hoite labharthi wngkha, borokno teibo chwng kok sanai, haiya khe ba o elakani bishisto byakti jara tongnai, borok bai bo chwng kok sanai, je agami dino tamo khlai khe hwnkhe o elakani bagwi teibo unnoyon develop wngnai, jati jonojati jotono oikko bhabe boddo khlainai, bahai khe o elakano unnoyon khaina bagwi chwng bahai khe samung khlainai, je chini kaisa prostabona jebabe chwng 1 mas ni songothonni samung. Tini oro phai manjak phaijak chini o mondolni mondol sabhapati Dada Jatindra Reang, tei oro phai manjak phaikha o elakani no 2023 ni Bidhan Sabha bwchanai chini borom gwnang Asim Tripura mohodoy, tei oro phai manjak phaijak o elakani khub hamjakma jubok MDC chini Da Kongjong mo.